Yakai phainano chwng kha kuphur bai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Yakai phainano chwng kha kuphur bai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Long live. Long live, long live. Long live. Long live, long live. Long live. Long live, long live. Yakai phainano chwng kha kuphur bai lam. Long live, long live. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Long live. Long live, long live. Long live. Long live, long live. Yakai phainano chwng kha kuphur bai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Yakai phainano chwng kha kuphur bai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Long live. Kami o phaimani wngmai lang thung. Tipra Motha no khulumbai kha jotono. BJP ni phaikha. Tini kwtal khe chini Tipra Motha party o phainai joto family 41 voters borokno chwng kha kuphur bai lamsogo. Tini joining program Baicheng kami o, kami kaisa o 14 family, 41 voter chini Tipra Motha o phaimani bagwi o phainai rokno ang personally tei chini Tipra Motha party ni wngwi Bubagra ni wngwi kha kuphur bai borokno lamsogo. Tini o panda o phai sok paijak chini block committee ni president tongo, tei bo YTF ni president tongo, TWF ni president tongo, oroni para ni joto chini YTF warriors, TWF, Tipra Motha joto tongo. Omo no chwng poriskar je bwskango chini Bubagra ni netrite chini rights, chini odhikar, chini manthai borokno choba khainani bagwi je aswk din chwng bai loge roya khe tongnai rok tini phaimani bagwi bwskango chini teibo choba khaithani o phan raknai hinwi ang asa khlaio. Hinkhe aswk nwng thung, jotono hambai. 13 jona MLA tongo, chwng paijak tongo. Sara Tripura chwng guriwi naio, public reaction naio. Borokni BJP neta sano ma sao je pahare to BJP nai, sob Tipra Motha hai hwnwi sao. Borokni BJP se ma sao hai se. Tini BJP Tiprasa rokno je manifesto o swimani. Chini oro phaikhe ma sanai, ma swngnai, para para phaikhe ADC no direct fund rwnai, ADC ni tamo sinai land rights rwnai, TTC rwnai, twma twma rwnai sao borokni kwbangma. Norok YouTube rogo nukbaina. Chini tamo sinai jubok rok jole jagwi swimani kya hua tera bada hin. Borok mungsa rok maliya hai se. Hinkhe nirok nai naidi, borok je rwnai hi ADC no hwnmani roya. Ar tei kaisa, borok ADC no kwbwi kwbwi de hamjakna. Wansuk nai le BJP rok ba Congress, CPM ADC no kwbwi kwbwi de hamjakna. Hamjakya. Jodi borok hamjak kha hinkhe, 23rd August, tini 1 tarik September, ADC Divas mas bo palaiya hai si. Kila o chini BJP ni palaima dino, Congress ni palaima dino, CPM ni palaima dino, borok ADC no hamjakya. Chwng tini ADC Divas palaiba, ADC ni bagwi je choba khai thangnai rok, borokno chwng muito khaio. Borok tini choba khai kwlangya hinkhe chwng tabo ADC hwnwi chini amchaio bui ma haiya, omo hai rok kwrwi wngthamu. Hinkhe tabuk hinkhe bachanai thwi. Borokno chwng kaham khe swngma nango, norok kubui kubui de ADC hamjak. ADC hamjak khe tani ADC Divas palaiya. ADC ni khomtani bagwi tani kok saya. ADC o power tongmani bagwi tani kok saya. Aphuru khe chwng mane chwng ba